تكستين وصلوا تبقاو ولا لا رميتو جينا راش Karakol Pastanız Dünyası, Kuraş Dünyası
басқарушы директоры, хан Тимес Кубаш атамыздан бірге оқыған қосшысы Семіз Көпкөбаев. Ассалаумалейкум, құрметті жас қатысушылары, ұстаздар, асқарлар. Міне бүгін бүгін орайында міне қабылды. Ең сақтық деп айтатындар, сол сөзге әрбір қос келушілер, бекерген төрешілерге үлкен рахметтер айтамыз. Міне қызмет істеп жатқан, міне қарызбен келіп тұрған адам, Адамбаев Сахат деген жігіттер, Өзбекстан халықаралық әдебиет төрешісі, жаһан чемпионы, сөйлеген қызмет деп атап келіп қарсы деген Павлодар атынан, Ленинград атынан үлкен рахмет айтамыз, біз алғыс білдіреміз. Жарысымызда көрдеңізде бүгін үлес қосып жатқан Кегин орайы хакімге, прокуратурасы, ішкі істер министрлігіне, міне әлбетте шаңырақ ашаларына, анамызға, барлық туысқандарына осы жарысты өткенде жоғары көрсеткен министрлікте қосып жатқан үлкен үлесіне үшін үлкен рахметтер айтамын. Табыстар тілеймін, ұстаздарымызға келмей, әлде бұл жарысымыз Құдағанша жақсы өткен ойлаймын, ақын абсолют чемпионаты болады. Бұл чемпионатта жылда күшті балалар тең қатасы бар деп ойлаймын. Құдағанша тамаша кешке дейін тамаша болады. Сонымен бірге әлбетте мына ұстаздарымыз жалғасаға тажымұрат міне қарабақстан республикасының министрі спортшы бас балуан уақытында сансызбайға жүзу болды, сан күрес бойынша жаһан чемпионы, мақсаға мақсымалар, асқалар, бөлтайлар міне барлығы ұстаздарымыз болады. Міне ықыласқа келсек, кешірім сұраймын, ықыласпен төрт жыл бірге оқыдым. Жорамыз қатарысты өмірі қысқа болды. Сол жатқан жер жаннатта ұпайы шат болсын. Қалған балдарына берсін, ағай туғаларына берсін. Міне бұл ықылас 66-73 года күресті. Бұл жақсы күресті қандасында жеңімпаз чемпион болмасынды. Әр тойларда бас бауырына күресті. Міне Мұрат Балтанясынан мен күресіп, бірге тамаша берді. Кейін сәуі де Мұрат Балтанясын өзі білесті. Екі машының жеңімпазы, абсолют чемпионы, универсиада ойынында ең ауыр салмақ жеңімпазы. Міне Мұрат Балтанясынан Өзбекстан чемпионы, Қазақстан чемпионы, қалған мен жаңағы формада жазып кеткен жоғары оқу орындарынан тең артып жазып өткеніміз тәсіпті. Бәрімізге рахметтер айтамыз. Жарысты жақсы өтсін. Жорамызды жақтан келген жанаттар отырған шақтарды. Табыстар тілеймін. Рахмет деген үшін. Енді жаңағы сол тілектің нәубет келіп тұрды. Мен анамыз келіп отырды. Дәмен ана бар, мен Қазақстаннан несі қуат келіп отырды. Сол мейманға рахмет айтып, мен ауыз құтқарсын анамыз. Шопал
ықыластың достымыздың арасы жолдасыңызды тәбіктеп атама ұсат кірсіңіз. I'm
أنا أحب
Basma! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الرحمة من الحق من الفاضل الحمد لله على المماهي والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه أجمعين. خاطرنا يا كبير من لدن شفاهات أو لدن كرمات. لكن واقع سجشفا باخت دولت مال بكتر الشباب من شمال يربو الفاسدان غيب الذي جرام دبر. حضرة سليمان پیغمبر مزن فاقتن على حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم نباحمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله سبحانه وتعالى خدای مولا مر خدای محل مرحوم مرحوم ملادون خدای شاد بول خدای من شو طرفمز ودون اولادلار ریمبایغامز قطبایغالارمز اندبایغالار سو هر دلیلی روحلار شاد بولسون خدای الحمدلله رب اخلاصانو من بوگونگ من اسوندای الله تعالى نیت من اسوندای نجد پاسلارمز جاسر خوشلارمز هر من سو نیده من خیر لغان الله تعالى خاطر خوشلارمز خدای سو Allah'ın rahmetinde bulayım. Ve her millen isker Allah'ın rahmetine nurucu olabilir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve l'akıbeti zülmuttahin. Bir rahmet ki ya Erhamer Rahim. Allah! Amin! Havvallah! Merhaba, havvallah da sürüsün. Bak, Gülüs, devam edin. TV'ciyle basın. Thank you.
أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا Thank you.
Thank you.
تفضل. جزاء كلنا تكلنا طلبا Çekmen niye
Vamos
I
Zahir, bu Zahir.
ما شاء الله.
Yandaş spor çapanda, yandaş halam. Bu tarafında Bazardayız diyorsunuz. Gitti. Sıra. Gitti. Yürüme. Yeter. Yeter. Koluda. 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 Koluda.
Добре, Зек. Ходімо. Алмаш трек. Біс. Біс, дати Зага. Біс. Потому что сюда Камиль приезжает, сам и восстанавливал новую. Шаната Казарбай. Thank you.
Bu şampiyonluğu bu şampiyonluğu sıkıntı aşkına sürüyorsun. Yarın bir adam yollanma.